Khogendra Jamatia, CPM ni montri chalangkha. Bo khe aisuk basawi perep mwthwngo. Pura yang mai rajak, sirap mat ki mat, sirap mukhuni khibo sap. TSBF. TSBF. Sira hai pura Jiten Chaudhary songsa aphuru perep ma thung. Chwng jotono perep thwngnai rok mang se aphuru. Ekmatro ang nukmani Radha Charan simi ang TSF khaimani nukya kho. Robindra Kishore, je borok riganai birudde, ang miya bo ma saka kaisa muitu panda o. 1975 salo Esrai Bazar o Ranjit ni bupha, Tiger ni bupha ni a dogan kolokma o aswk watwi sek sek. A jora chwng hachwkni lai kholi tulai mairang tairang kwrwi watwi sek sek mano. Mwtwi wngkha bo mic kaisa abo, mic bai emon mic abo. Abo kongrai manjak mic. Jora phungo, jora phungya. A jora ta, a jora kono current bo kwrwi. Current ni kokno chwng imang se uansuk maya. Khe amo twi khlaiwi mo TSF phaite, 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 phaite 55 bosor wngkha. Tini jodi uswkang Shillong o ma saka, tini TSF jodi kwrwi khe a jora, Shillong ni kiphilwi phaiwi TCS ni IAS officer wngla khamu, TPS ni IPS wngla khamu. Kwbangma, ebong kwbangma BDO, SDO, engineer, doctor, layman, businessman, TSF ni hoite khlaijak. Ebong TSF tongo hwnwi no tini oro naithok naithok, tini research wng totra mano. Kwmai thangkha. Para para kakhai, rignai kanai kwrwi kha tin ber, rignai tin ber saide man, a sari sitra no ekdom chabwi thap. Joto ni se sodor south kwma kha, a jora o. Khwai kwmane rignai kanai school o toman agul thana to kok tok kus kwrwi kha. Tiprasa bai Tiprasa se TSF khai ulo se saimanai borok. Danondo bai chini ko se. Sida Bangla salai sida, sida pa Henry kok salai mani koboi. Jokhon TSF khaimani pore. A bwswk, bwswk khe abo tungo tungkong thaka ta. Revive, eto dakti dakti current hai sing thangsu. Tini aswk khe phaiwi tini oro phaisukha. Sudu aboya, Kokborok bai ma phwrwngnai. O Kokborok bai ma phwrwngnai o aino maino khlaikha. 10 October, 10 October hwnkhe sida protekti bosor 10 October Agartala o aino maino. Nipen Chakraborty coalition montri, ni aphuru swarashtra montri. Traio jokhon thangkha hwnkhe a jara, a jagao ontoto 3 mas. Korbuk thangkha pura elaka Ailmara, nini Silasori twi khe waisa paithak 3 mas ni age chwng tei nongkhorya. Tini ni hai salo hwnkhe chwng 24 tarik ni simi no chini sara Tripura ni protekti division committee je tongmani, a division o conference khlai, miya saring simi rwchaplaio, musuklaio, kwbangma program khaima pore khai tini ni thik 8ta ni bisingo khai pura chini student rok, volunteers, bwrwi side kaisa, chwla side kaisa. Ekdom emon bhabe chwng salute rwo, omo to 55 bosorni flag, omo chini mo flag wngliya. Chini bana mwtwi kohoi rok chwng nukya kho. Sirai phor, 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 phor wngwi sirai khum. A jora, a jora o se aswkhe naithok. Chwng jokhon Kendro Sonmilon, Rajyo Sonmilon ta jokhon wngmani jorao 75, ani boyos khub kom aphuru. Aphuru ni simi jodi ang TSF khlaiya khai, ang 1983 o ang TSF yakarya. TUJS o sotonwi twlangjakha, jehetu ang chakri bo khailiya. A jorani simino ei je kwcharo 77, 78, 79, 70, mane 80, 81, 82, aswk jora TSF ni je struggle, dophani bagwi je choba khlaimani, kwbangma dukho kosto mankha. Hai phano chwng tos tongthogo aphuru. Ang nai nai mani sat bar romjakha, char bar khe jelo twlangjakha. Hai phano bwswk tongthok, bujago, khuktwi musujago, wanjwi rok bai bukhuk sitra sajago, hai phano se tongthogo. Tamoni bagwi? Dophani bagwi ang jelo chopjak kha. Dophano phiyoknani bagwi ang jelo chopjak kha, bujak kha, kami ma yakar kha. Hai phano ani dukho kwrwi. Boni bagwi jora jorkha muitu mano, tabuk leader of opposition, LOP. Animesh Debbarma song jokhon class 8 o pori tongphuru, ang aphuru kaisa division ni president si. 7 da 8 o jani. Omtwi it gari balu sakani phuru sakani nokhorwi Khowai government school o thangwi borokno TSF ni je bini niti adorsho aborokno chwng ma sai. Tabuk kuno aphuru kuno chini kuno mane chanani nwngnani kuno chwng uansukya. Ri chum kannani bo uansukya. Chwng jokhon Dumasora thangkha,